Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсене республикӑра ирӗк паман вырӑнта ҫӳп-ҫап куписем ӳсни канӑҫ памасть. Нумаях пулмасть вӗсем патне вырӑс географийӗн пӗрлешӗвӗ те ҫырупа тухнӑ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче экспедици вӑхӑтӗнче вӗсем Вӑрмар районӗнче ӑпӑр-тапӑр куписене асӑрханӑ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫийӗнчех тӗрӗслевпе района ҫитрӗҫ, тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Ҫу уйӑхӗнче вырӑс географи пӗрлешӗвӗн экспедицийӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи Хусан чиккипе кӑсӑкланнӑ. Ҫавна май Вӑрмар, Куславкка, Тӑвай тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче пулнӑ. Ҫула май экологи лару-тӑрӑвне сӑнланӑ. Тӑватӑ кунра вӗсем сапаланса выртакан вуншар ҫӳп-ҫап купине тупса палӑртнӑ. Чи нумай тасамарлӑх Аслӑ Чак ял тӑрӑхӗнче, тӳрех тӑватӑ лаптӑк. Ҫак лаптӑкра каяшсен купи вун сотый ытларах йышӑнать. Кунта ытларах кил-ҫурт хушма хуҫалӑхра усӑ куракан тӗрлӗ ӑпӑр-тапӑр тӗл пулать. Пластик кӗленче, тӗрлӗ савӑт-сапа тата строительство материалӗсем. Каяшсен купи ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене йышӑнмасть пулин те экологишӗн мӗнле сиен кӳнине кашни ҫын пӗлет. Аслӑ Чак ял тӑрӑхӗнчи каяш куписем, паллах, хӑйсене хӑйсем ӳссе ларман. Ҫынсем ӑпӑр-тапӑра темиҫе ҫул кӑларса пӑрахнӑ. Вӗсемпе калаҫнин усси сахалрах, теҫҫӗ вырӑнти пуҫлӑхсем. Наказать тумалли укҫан ун пек ҫуккӑ пирӗн законсем. Но эпир ӳкерсе илнӗ тӗслӗхсем пур. Эпир вӗсене пӗтӗм халӑх курмалли ҫавӑн пек объявлени хӑми ҫине кӑлара-кӑлара кӑтартатпӑр, чтобы халӑх пӗлтер ун пек тумалла мар тесе. Паллах ӗнтӗ, ҫавӑн пек штраф парса ҫынна укҫан тенкӗ наказ туман. Ял администрацийӗ ҫӳп-ҫапа кирлӗ ҫӗре турттарма вырӑнти водоканал предприятипе килӗшӳ тунӑ. Анчах ялсенче каяш пуҫтармалли савӑтсене лартман. Тасамарлӑха пӗр вырӑна пухасси те халӑх культуринче ҫук. Ҫынсем вилнӗ выльӑх-чӗрлӗх кӗлеткисене те ирӗкех кӑларса пӑрахаҫҫӗ. Кун пек лару-тӑру Вӑрмар районӗнче кӑна мар. Ҫакна шута илсе халӑх фрончӗн хастарӗсем кӑҫал «Генеральная уборка» проект пуҫарнӑ. Саккунсӑр каяш куписем ҫинчен кашни ҫын экран ҫинчи адреспа пӗлтерме пултарать. Ырӑ тӗслӗхсем уже пур. Вӑрнар районӗнче, Элӗк районӗнче эпир интерактивный карттӑна ҫак ҫӳп-ҫап лаптӑкӗсене палӑртнӑ хыҫҫӑн эпир кайса пӑхса килнӗ хыҫҫӑн тепӗр эрнеренех тасатнӑ. Пӗр 10 лаптӑк уже тасатнӑ тесе калама пултаратпӑр кӑҫалхи ҫул. Проект хута кайнӑранпа ятарлӑ карта ҫинче Чӑваш Енри 49 лаптӑка палӑртнӑ. Кӗҫех унта Вӑрмар районӗнчи объектсем те кӗрӗҫ. Ҫивӗч ыйтӑва татса пама халӑх фрончӗн хастарӗсем Ҫут ҫанталӑк министерствине, тӗрлӗ надзор органӗсене тата прокуратурӑна документсем ҫитерӗҫ. Территорисене тирпей-илем кӗртес тема республика Пуҫлӑхӗ Халӑх фрончӗн хастарӗсемпе ирттернӗ тӗлпулура та тӗп вырӑнта пулчӗ. Критиклени кӑна ҫителӗксӗр, обществӑлла организацисемпе влаҫ органӗсен килӗштерсе ӗҫлемелле терӗ. Михаил Игнатьев экологи тӗлӗшӗнчен таса муниципалитетсен реестрне йӗркелеме сӗнчӗ. Вӗсене хушма укҫа-тенкӗпе хавхалантармалли майсем шырама ыйтрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Александр Яковлев.